Azul, azul fell-awen s umata, ssarameɣ tgerrzem akkit, nekki gerrzeɣ, lḥemdullah. Ɛeddaɣ-d i wakken ad wen-d-ḥkuɣ awal akked lmeɛna-s neɣ d taqsiṭ tameẓyant maḍi maḍi, d acu s waṭas n wazal neɣ s waṭas n unamek, ssarameɣ ad tt-tezzuzrem akkit neɣ ad tt-tpartajim. Ccek neɣ le doute, d ccek i ineqqen irkel les relations neɣ assaɣen gar yemdanen, ama gar imawlan d dderya-nsen, ama gar watmaten, ama gar yemdukal. Le doute neɣ ccek ineqq irkel ayen yelhan di bnadem. Ad ken-awiɣ ɣer yiwet teqsiṭ nniɣ-d s wazal-is, ssarameɣ ad yi-d-tefkem tameẓẓuɣt. Zik, llan yiwen, surfet-iyi. Llan sin d imdukal, d imdukal mliḥ mliḥ neɣ d imdukal nezzeh. Yiwwas deg wussan n Ṛebbi yessawel-d yiwen umeddakel i wayeḍ, yenna-yas: "Aql-iyi-n ad n-awiɣ tameṭṭut-iw ad nqeṣṣer ciṭuḥ dinna." Yerra-yas umeddakel-ines nniḍen, yenna-yas: "Ihi, imi ad d-truḥem," yenna-yas, "glu-yi-d pâtisserie neɣ kra n tẓidanin," yenna-yas, "tid ɣlayen mliḥ, d les chocolats neɣ ccakulat ɣlayen mliḥ, d l'anniversaire neɣ d amulli n mmi," yenna-yas, "bɣiɣ ad s-xedmeɣ tamuffirt neɣ la surprise, fiḥel akk ma ffɣeɣ deg uxxam ur yeẓri ara belli ad as-xedmeɣ amulli-nni-ines." Akken i yexdem wergaz-nni, iruḥ yuɣ-d aṭas les chocolats neɣ ccakulat, yuɣ-d daɣen pâtisserie, yiwi-d tin lɛali irkel mliḥ, ataya yusa-d netta d tmeṭṭut-is i wakken ad qeṣṣren dinna. Yeḍra-d umulli-nni, yefreḥ weqcic-nni imi s-yexdem baba-s akka tamuffirt neɣ la surprise, fiḥel akk ma yeffeɣ deg uxxam, isewjed-as-d amulli-nni-ines ur t-yettu ara. Asmi kkren ad ruḥen, yeddem-d pâtisserie-nni d-yeggran akken wergaz-nni akked kra n tcakulatin, iger-asent ar tebwaṭ-nni la pâtisserie, ini-as: "Awi-yas-tent i warrac." Argaz-nni yettraǧu i wakken ad s-d-ixelleṣ ayen d-yiwi, winna ur t-id-ixelleṣ ara. Yeldi tawwurt, yeffeɣ-d, ɣas akken iɛeṭṭel ciṭuḥ, neɣ ma ad ibeddel ṛṛay-is, walu. Asmi d-ffɣen, yekcem ar tkeṛṛust, yenna-yas i tmeṭṭut-is: "Twalaḍ ma yettsetḥi?" Yenna-yas: "Ad yi-d-ixelleṣ." Yenna-yas: "Amer ẓriɣ akka ad s-d-aɣeɣ ccakula n diri akked pâtisserie n diri." Tenna-yas tmeṭṭut-is: "D kečč i iḥaren, ayɣer ad s-d-tawiḍ ayen lɛali?" Maɛlic, qqimen akken ṭul n ubrid, netta yuɣal-as d aḥaruq acimi s-d-yuɣ ccakula d pâtisserie, yeqqar-as: "Amer ẓriɣ akka ur ttruḥuɣ ara, amer ẓriɣ akka ur s-ttawiɣ ara, amer ẓriɣ akka ur yessin ara taqbaylit." Asmi wwḍen s axxam akken d-yeldi tabwaṭ-nni n pâtisserie, yufa deg-s idrimen-nni, yerna yura-yas-d tabrat, yenna-yas: "Ay ameddakel-iw ɛzizen, ẓriɣ belli kan lukan i k-d-fkiɣ idrimen s afus-ik ur tqebbleḍ ara imi ɛzizeɣ fell-ak, ihi smenyifeɣ greɣ-ak-ten-id deg tagi. Tanemmirt aṭas aṭas ɣef tejmilt i yi-txedmeḍ ass-a." Argaz-nni yexleɛ, yenna-yas i tmeṭṭut-is: "D acu i tenniḍ?" Yenna-yas: "Ad as-siwleɣ, ad as-iniɣ suref-iyi ɣef uxemmem-nni n diri i xemmemeɣ akken fell-as." Tenna-yas: "Ala, anef-as kan akkagi, i wakken ad teqqim tdukli gar-awen, ur tbeṭṭu ara." Twalam? Ciṭuḥ kan n ccek, tikwal ad txemmimeḍ, winna yettxemmim akka fell-i, winna yebɣa akka, winna yebɣa ad d-yini akka. Gzem ccek-nni s tilawt neɣ s la réalité, wwet azrem s aqerru, mmeslay, la communication tferru aṭas n temsal. D ayagi i ixuṣṣen di tmetti n Leqbayel ass-agi, d la communication neɣ d taywalt. Ssarameɣ teɛǧeb-awen teqsiṭ n wass-agi. Ma teɛǧeb-awen, ǧǧet-iyi-d aṭas n yiwenniten neɣ les commentaires. Ma ur wen-teɛǧib ara daɣen, ǧǧet-iyi-d aṭas n yiwenniten, d acu s leqder am yal tikkelt, imi amek akken? Ma ulac leqder, fiḥel ma nehḍer. Syagi si taddart Iwaqquren tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi. Ad awen-ǧǧeɣ sser akked liser. Ar tufat!